الله أكبر، الله أكبر. Hi guys, welcome to RY Dear Learner. Acá gorí onora bekkún bála asón. Aijjar video ibár title dekíyaré one buzí faijjón de óibo, this is my first vlog. Yes, this is my first vlog. Aijja ekkán añára beci cúndoijja zaga ekkán visit goríyum, ziyán óilde India Delhi rajdhanir sob theke boro mosjid, ziyánor nam óilde Juma Mosjid. Yián ekkán beci dhoóñr mosjid, yiánor mazé beci dur durottu manúic ókkol visit goré, manúic ókkol aiyé. Ar one de añí aijja zaga yiánor mazé visit goríyum ar yiánor view saiyum. Toi one zodi RY Dear Learner channel ibáre subscribe no goró de óile, onore request, please, ehón channel ibáre subscribe gorí loi. السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Añára aiccí de ehón metro mazé, metro station platform mazé aiccí. Yiántu añára metro loiyum, yáni metro hodin relor nani riya. Toi yiántu añára zaiyum, metro aijjó no aiyé, aibó, añárattu 1 minit, 2 minit anik wait gora foribo metro loi, just aane wala hai. Toi metro aigiyé goi, onora dekó, metro aiccé. Gate kúlibo ehón, bekkún manúic kúlibo goi, añí kúlim nai. Añára foóñsi giyí Jama Mosjid metro station or mazé. Ya, añára yiántun baire neiliyum. Sai hon gate bái neili fari. Añára yiántu baire neiliyum. कृपया हैंड रेल को पकड़कर रखें। Añára gate yián bái neiliyum, card baza diya foribo, card baza dile tarfore machine gate kúli dibo de. Dekó onora. Ei, añí card baza di, then gate kúli diye. Ei. Aijja ehón yián gate number óilde 2 ttún añára entry goríyum ehón. Gate óilde tinnán asé, toi añára gate number 2 ttún entry goríyum. Añára sai farer mosjidor samne bazaró asé. Añára céçittún ehón zair, céçi aigiyói añára ehón. Aijja ekkebare manúic bír hom, kiyólla buli hoilé aijja Indiyar mazé last añárar Ramzanor last aijja, last ruza. Toi eçé manúic beci durottu durottu iftari goittó aiyé. Toi aijja no aiyé de házar kella last side hailla Id. Toi aijja manúic ede no aiyé. Toi ibá de beci famous Joma Mosjidor corbot, corbote muhabbot buli hoó. Toi ibá beci bála thánda borof loi ar tormus loi bana de. Ar eçé hár hána ókkole bise. Iín óilde biriyani, toi jus, tarfore misti ókkol, toi eçé Yiánottu gate óilde yián, añára entry gorim ehón. Ji, cólo, bútore zai, keén sai. Bekkún zar bútore, view óilde endilla. Manúic bekkún gate or sámne boi táke, sai faro. Toi zuta yián to kúliyaré za foribó añárattún, zuta bútore allow nái. Dekó, road or bekkún añára zuta kúlodde. Beci mast view. Dekí faribá onora beci furana gate, yián ekkán historical place. Toi onora sai faron mosjidor yián, yián main 2 nombor gate óilde yián. Toi añára bútore aigiyói ehón. Yián óilde bútore view onora sai faribá, beci manúic aiccé. Toi onora sai faribá manúic, aijja ekka manúic hom, onora hoiben ki aijja last ruza, yiánolla manúic edún no aiyé. Noóile eçé bekkún manúic iftari goríbolla aiyé de fura bóri zagói. Yá sai faribá onora eçé bekkún manúic iftarir time ói giyói. Ar kessú time baki asé, toi manúic bekkún iftarir intezam gorér. Bekkún manúic iftarilla boicce, wait gorér. Tarfore banaiyé de Mughal Emperor Shah Jahane, zennúa niki India more hókumot goijjíl 1628 AD to 1658 AD. Zennúa India more hókumot goijjíl, zennúa rule goijjíl, hé cómot more ibá e mosjid yián banaiyé, ibá uggúa musolman accíl. Yián boinné de óiye de 1915 or more. Ar eçé tinnán boro boro gate asé. Ar eçé 25,000 foijjonto manúic eksáte nomaz fori faribó. Yián óilde etó zaha ar beci famous yián. Zennúa onora sámne duwá hámba dekór, inore minar hoó de eriya. Minar inor height óilde beci uñsol, inolla yián famous. Yiánor height óilde 135 foijjonto height asé. Toi yián óilde uzuhána, toi manúic bekkún bekkún uzu gorér ehón. Ar ehón iftarir time ór goi, toi manúic iftarilla wait gorér, iftarir time olla, and kessú dua gorér, kessú nomaz forér, onora dekór. किधर है? कहाँ खड़ा है? وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Toi añára ehón gate nombor 2 ottún abar baire nilli goi. Toi añára bútore saiyí de iftari gorédde, nomaz foredde, nomaz gorédde saiyí. Toi añí onorare uggúa short gorí view di, fura honó añí onorare dahái no fari. Time short accíl, iftarir time accíl. Toi hondilla cúndor de, hondilla most de yián. Toi yiánore fura lal fattór and dóla fattór diyaré banai di. Toi beci most view and añára ehón bekkín neelir goi aste aste. Toi manúic bekkín neelir goi, bekkín mogoribor nomaz fori baade manúic nizor nizor górot zaibo goi ya. Toi yián óilde gate nombor 2-or samne ekkán bazar, ziyánore Jama Mosjid bazar buli hoó. Toi yiánor mazé yó hár kessú fa za, mani zainomaz ottú loi, Kuran Córif ottú loi, hoósor ottú loi, zuta ókkol loi, toi burka ókkol loi, sendal ókkol loi, hár jinis ókkol yiánor mazé fa za. Ar din thaim milile añí onorare de market yiánor mazé visit goraiyum incállah. Toi miliyum oinno uggwá video loi aró. Totókkon foijjonto onora intezar goribo oinno uggwá video loi. Cúkuriya onora eddur foijjonto continue video ibare saibolla.